Naveria. Übrigens is mei Blu-ray-Box Walking Dead Staffel 3 kumme heut. Ja? Ja, heut. Wunderschön. Heut. Und der scheiß Hermes-Versand, die hätten's schon gestern liefere könne, wenn er net geklingelt hätt, net gleich die Biege gemacht, der Drecksack. Und do simmer wieder in dem Raum. Und du hast erzählt, du hast Walking Dead Staffel 3, ich find's super. Ja. Destination. Das heißt, ich muss jetzt in den annere Raum. Ja. Was heißt, dass ich schon, ach Gott, ey, ich verlier die Orientierung regelmäßig in dem Spiel. Kann man do net die Map einfach eiblende? Nee, du musst jedes Mal do nei und gucke. Jedes Mal. Jedes Mal, jedes Mal, Motherfucker, yeah! So. Ja. Jetzt geh ich durchs Ventilation System. Halt net. Boah, ich kann dir fast gar nimmer folge, das is so kompliziert. Findscht? Nee, aber ich kann dir net folge. Is das das Ventilation System, wo du hast jetzt Schlüssel, musst irgendwo hin. Laufst da rum und rennst und. Ja, ganz einfach. Wir müssen jetzt wieder do, wo mir ganz am Anfang waren. Ja. Do muss ich jetzt hin. Mit dem Schlüssel. Mit dem Schlüssel, weil und dann geht die Tür auf. Dann geht die Tür auf. Oh Gott. Und do is dem letschte Dino rausgesprungen. Echt? Ja. War das Hai? Ein echter Dino. Wirklich? Ein echter Dino. Oh Gott. Der aussah wie ein Krokodil mit dem eingewachsenen Zehennagel. Ja. Aber in Wirklichkeit war's ein echter Dino. Also es is zwar ein Spiel, aber der Dino war schon echt. War schon echt? Ja. Der war in deinem Fernseher. Der war im Fernsehen. Oh. Endlich. Wie das immer gelockt hat, gell? N8. Increases the potency of items with anesthetic properties. Properties! Wie sieht's denn aus? Man kann doch mixe, ne? Was kann ich denn jetzt mixe? Ich nehm Medpack und mix es mit. Ach du Scheiße. Was macht das? Und dann tut's die Wirkung erhöhen. Mix. Are you sure? Ja, und jetzt? You can recover your health completely. Gut. Okay. Ich hab's jetzt ehrlich gesagt nur gemixt, damit ich noch en Platz in meine Slots frei hab. Guck mal, is do was? Du siehst net, ob do was is, wege dem Scheißbolge. Wahrscheinlich werd nix sei. Und wenn sie jetzt Bolge durchfahrt. Wie der Bill Cosby. Battery set, Battery Charger. We removed battery. Battery Charger rausgenommen. It's fully charged battery. Ich weiß net, für was ich se brauch. Mir is es ach scheißegal. Da steht. Da setze ma se ei. Die rote Battery. Da hast du Rätsel, was du lösen kannst. Warte mal. Ja, weiß-grün. Ah, jetzt please set a battery. Weiß-grün, blau. Please set a battery. Weiß-grün. So, Item. Blau, blau, braun, braun, braun. Item. Startup, Bat. Rot, so, weiß, grün, blau, rot. Alles klar. Blau, nee, weiß, grün, blau, rot, Mann. Ja, das is aber anders darum. Rot, blau, grün, weiß. Weißt du, wie ich mein? Weiß, blau, grün, rot. Rot, blau, grün, weiß. Grün, blau, rot. Rot, Kraut. Rot. Rot. Das würd mich übelst opisse, wenn ich do Puzzlespielcher mache würd, wenn do drauße irgendwie die Dino-Apokalypse abgeht. Warte, ich muss das hinkriegen. Rot, blau, blau, grün, weiß. Richtig. Ich sag tschüss. So, mach. Seh ma jo, ob du explodiert alles. Ob du wirklich richtig stehst, siehst du, wenn das Licht angeht. Das is ja scheiße, das hat sich also nie gereimt. Ob du wirklich richtig stehst, siehst du, wenn das Licht angeht. Das reimt sich gar net. Das is auch net gut. Yeah? So, do we have power yet? We're in the green, thanks to you. Look, I need you to come back here. There's something I have to talk to you about. Ich hab da was für dich. Ich hab da was. Ich will mit dir über meine Briefmarke sammeln. Ich weiß net, ob ich e Frau oder en Kerl bin. Vagina, du musst jetzt nachgucke. Kannst du's mir sagen? Kannst du's mir sagen? Riecht der eher noch normalem Fisch oder noch Lachs? Also, ich glaub Muräne. Muräne? Du bist so hässlich wie die Nacht. Du bist so hässlich. Du bist so hässlich wie die Nacht. Sag mal, findest du, ich seh eher aus wie ein Mann oder wie eine Frau? Du bist so hässlich. Ah. Ich weiß nicht, was du bist, aber ich hab in meinem ganzen Leben noch nie so was Widerliches gesehen. Ah. Drecksau. Ah, du widerst mich an. Mit deinem ekelhaften Zopp hinterm Dreckskopp, du Arschloch. Aber Papi, du hast mich gestern noch deine kleine Prinzessin genannt. Halt die Fresse! Ich glaub, da lang. Das ist ziemlich beschissen bestimmt, wenn irgendwann dein Sohn zu dir kommt und dich fragt, ob er deine kleine Prinzessin ist. Ja. Und er ist 5,5. Soll er mal fragen. Map. Bin ich deine kleine Prinzessin? Naja. Echt? Drecksau. Drecksau. Ja, du Drecksau. Ja, du Drecksau. Wir sind heute aber auch arg wieder vulgär. Heute sind wir wieder am Speichern. Abspeichern. Ah. Ich hab irgendwie vorhin lachen müssen. Oh, Baby, du bringst mich so hart zum Abspeichern. Ja, Baby! Du, ach Gott, ich hab noch nie in meinem Leben so hart abgespeichert. Ich brauch zwei Speicherslots. Du bist mein Slot, Alter. So, hier müsste mer richtig sein, ne? Ja, hier sind wir richtig. Ich bring nie wieder mein Harry Potter Memory Card mit. Also GameCube, wenn man eine. Ich hab Lara Croft PlayStation gehabt. Jetzt ruhig. What's the emergency? Gale just told me he saw someone on the underground monitor. Flashed by pretty quick, but I'm sure I saw something. Rick, open the shutter to the underground area. What is it? It's a distress signal from one of our team members. It must be Cooper. Oh, das ist dreht. He infiltrated this facility. Ist geiler, wenn sie auf der Tastatur rumhauen mit ihrer komischen Stimme. Building. To the east of the rear entrance we came in from. Look, we'll deal with it later. Our first priority is the survivor in the underground. It could be the doc. What are you talking about? He's asking for our help. We don't leave our own behind. And what if it's a trap? Would you want one of us to come and rescue you? Don't bother. I'm willing to take that risk. Remember our mission. We're not here to babysit. That's your way of Sieht er jetzt aus wie Rodriguez, der Quotenmexikaner? Vorhin war er doch schwarz. Ich weiß nicht. Ich habe schnell meine Ethnität gewechselt. Access to the underground, Gale. So get moving. You handle your things your way, I'll handle my things my way. That punk is really starting to get on my nerves. Regina, I'm heading out to investigate the underground. Ja, hopp, ab geht's runter. Ja. Ja, das brauchst du Elevator, oder? So, guck, what will you do? Gale's idea, search for clues to find Dr. Kirk. Rick's idea, rescue your comrade immediately. Ich würd sage, wir helfen dem Fickrick, oder? Ja? Alla. Regina muss immer helfen. Ja, Fickrick. Obwohl der Kirk wär ja auch immer cool. Hä? Welcher Kirk? Alter Dr. Kirk. Ist doch was im Hä, ich bräuchte ID-Card. Warum haben die alle ID-Card und ich net? Ei, weil die ID-Card haben. ID. ID-Card. Ist jetzt ein Dino? Man merkt's immer an der Musik, ne? Da könnte jetzt was sein. Ich find's geil, wenn jedes Mal, wenn Dino kommt, käm dann. Nee, ich will aber noch net climbe. Ich würd eigentlich gern speichere. Ah, okay. Also, ich verlier durch diese Karte so die Orientierung, weil ich uf der Karte net seh, wo ich im Raum steh. Ich mein, man kann sich's denke und ihr denkt wahrscheinlich, das is en Depp, aber ja, ich bin en Depp. Ich raff's halt net. Ja, denkst du jetzt, ich sag was dagegen? Nee. Nee. Du stehst voll hinter mir. Ja, ich steh immer hinter dir, egal was du sagst. Warum ist die Musik jetzt so? War das früher auf der PlayStation noch net möglich, dass man Karte anzeigt hat, richtig? Doch, das ging doch natürlich. Eigentlich. Das ging ja auch bei Metal Gear, ging das. Ich weiß gar net, bei Resident Evil hast du's aber, glaub ich, auch net gesehen. Das macht's halt schwerer. Ich hab's doch aber auf easy gestellt. Extra, weil ich blöd bin. Ja, wenn's auf schwer stellst, dann hast du Map, die net stimmt. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ich spiel seit 13 Jahren schon das gleiche Level. Da ist es dann total abgefuckt. Ja. Das ist auch der ganze Bildschirm schwarz. Ich spiel ultra hart, ohne Sound und ohne Bild. Ja. Ich glaub, ich hab's durchgespielt, ich weiß es net. Ja, zumindest mal ist es abgestellt. So, Backyard, ne? Bin ich richtig, hat er ja auch gesagt, ne? Gut. Ah, du bist schon gleich. Bist schon gleich. Da sind wir gleich, da sind wir gleich hier dabei. Zack. Oh weh. Regle ma das gleich wie richtige Männer. Als Frau. Ja. Und nehmen die Shotgun. China, du bist echt. Slack, Bullets for Shotgun, Bullet, was ist denn SG und Slack? Was ist denn der Unterschied? Super gut. Ach nee, da ist ja noch Jack dabei, pass auf. Jack. The larger shot size makes them more destructive than the SG bullets. Gut, dann nehme ich nur SG. Weil ich heb mir der gute Stuff für große Gegner auf. Wobei du net weißt, ob du jetzt ein großer Gegner kommst. Ja, aber ich mein, der Typ ist schon mal dort. Nemm mal die Pistole. Hä? Nein! Ah, mit der Ruhe. Ist alles gut. Bah. Bleib. Nee, nee, halt. Alter, du gehst net zurück durch den Zurückknopf, sondern du gehst ganz raus und das ist mein Problem. Ich hab auch nur noch fünf Schuss da damit. Eins, zwei, drei. Scheiße! Er blut noch net. Ja. Okay. Dann können wir jetzt die Shotgun nehmen, ne? Ah, ne. Da ist aber noch einer. Er ist. Ja, ich wart nur, bis er kommt. Hopp, komm. Schießen ihn da. Mama hat was für dich. Zwei Schuss, okay. Ist er tot? Nee. Doch, doch, ich will nur. Ah. So. So, damit wach ich quasi wieder auf. Wie ist denn das? Ich glaub, das haben wir schon mal gecheckt. Es tut mir leid, aber ich muss es einfach wissen. Erweck dich wieder zum Leben. Das ist doch cool. Das ist gut. Das ist gut. Das finden wir okay. Large Size Elevator. Oh, oh. Ich hab's gewusst. Ah, siehst du? Du hast schon eine Vorahnung gehabt. Ja, ich hab doch vorhin schon gedacht, dass da so viel rumfliegt. Ja, ja, ich hab's bloß nicht gesehen. Oh. Ist jetzt wieder Danger? You're in the danger zone. Ich drück schon mal alle Knöpfe. Ich drück das so schnell ich kann. Ich drück schon mal alle Knöpfe. So gut wie ich's kann. Da steht R6. Der Renton hat Sex. Renton. Ah! Von hinten. So, you got a shotgun, hab ich sie auch equipped? Nee, natürlich nicht. Equip. Ach, das sind mehrere. Ja, und das Geile ist, ich seh se net einmal. Hätt er dich jetzt zu seinem Horst geflogen? Oh, ich bin der Horst. Und tschüss. Alter, bleib liege, du Arsch. Bist du des Wahnsinns? Irgendwie tut er mir leid. Inventory full. Ein Aid. Ein AIDS. Ein Aid, zwei Aids. Was ist das? Small Elevator, not responding. Das hier ist wohl der Riese-Elevator? Oder ist das ein Helikopterlandeplatz? Ich weiß es nicht. Auf jeden Fall ist hier a console. The control panel for the big elevator, it's not responding now. It could become operable if power source is activated. Ja, muss hier die Power Source activated. Das ist vielleicht dann irgendwo. Das. Die Power Source. Die Power Source. Ich brauch die Power Source. Einer von Iglo. Aber weißt, was geil ist, was mich freut? Dass ich do bin? Jetzt, wo ich's seh. Das sowieso. Echt? Das is ein wunderschöner Tag. Oh. Tom! Ich hab grad net gewusst, wer verreckt is. Nowhere. Ah, nee, der lebt auch noch. Have a chance. Tom, can you tell us what's going on here? Kirk's insane. Yo, you mother... His experiments have nothing to do with energy development. Tom! Here, take this. Das sieht aus, als täten ihm Gedärme aus der Brust rauskommen. His wounds are pretty bad. We have to move him someplace safe immediately. Immediately. Ich hab noch so Auferstehungsteil. Input Disk. Was hab ich denn? L. Was is das? Die Anna. Gut. Lass mich grad mal den Raum checke, bevor's weitergeht. This looks pretty bad. Listen, I'll take care of it. Ja, gut. Gut, müssen wir ihn net rausschaffen. Müssen wir den Dreck net machen. Ah jo. Danke.